Suursaadik, alati on rõõm teid meiega siin näha. Täna on kindlasti huvitav aeg asjade arutamiseks. Hindame väga, et liitusite meiega. Kui soovite hetkeks rääkida Türgi tänasest rollist võõrustajana, siis kas nad on kindlalt NATOs? Ma tean, et paberil nad on liitlased, aga paljud mõtlevad, milline liitlane nad praegu tegelikult on. Kuidas te kirjeldaksite nende võõrustamise tähtsust? Me oleme olnud NATO liikmesriigid juba alates 1952 aastast. Seega Türgi pühendumus NATOle, olles osa maailma suurimast sõjalisest liidust, pole kunagi kõikunud. Ja ma arvan, et hiljutine konflikt on näidanud meile, et NATO vahendid erinevatest riikidest olid kohal ka Türgi õhuruumi kaitsmiseks ning see näitas meile sõjalise võrgustiku solidaarsust. Tõsiasi, et tippkohtumine toimub praegu Ankaras, on samuti väga märkimisväärne, sest ma arvan, et see on väga suur verstapost NATO ajaloos. Nagu te väga hästi teate, oli see pärast Haagi tippkohtumist, kui meil viimati oli 35. tippkohtumine. Oli aeg, et Euroopa tiib, sealhulgas loomulikult Kanada ja Ameerika tiib jõuaksid arusaamisele, kuidas me 5 punktiga edasi liigume. TTP 5% osavaalu sõjalistes kulutustes. Ja ma arvan, et see saab olema NATO 3.0, nagu inimesed sellest räägivad. Ja Ankara oli selleks väga hea kandidaat. Sest kui teil oli president Trump ja mõned Euroopa liidrid olid omavahel vastuolus mõnikord erinevatel kohtumistel, siis ma arvan, et Türgi, mis asub erinevate mandrite ja huvide ristumiskohas, oli selleks ideaalne võõrustaja. Ja me näeme sellel NATO tippkohtumisel palju tulemusi. Esiteks, ma arvan, et me näeme mõnede juhtimisstruktuuride ja mõnede vahendite ümberkorraldamist. Liigume NATOs valdavalt USA domineerimiselt tasakaalustatuma Euroopa panuse poole NATOs endas. Ja see osa küsimusest, mida te küsisite, Teate küll, mis saab Türgist ja nii edasi. Ma arvan, et see on olnud Türgi jaoks väga suur poliitiline positiivne märk, et tippkohtumine saab toimuda. Ja asjaolu, et president Trump pärast kõiki neid probleeme mõnede Euroopa liidritega tuleb tegelikult Ankarasse, on juba Ankarasse saabunud, on samuti väga positiivne diplomaatiline märk Türgi jaoks ja ka NATO liidu jaoks laiemalt. Nagu ma alguses ütlesin, peab Türgi, olles NATO liidu Euroopa tiival, tõstma oma panust 5%-ni ja ta juba teeb seda. Türgi arendab oma kaitsetööstust üsna kiiresti ja teeb seda kooskõlas Euroopa prognooside ning Haagi tippkohtumisel kokku lepitud ootustega. Ma tean, et Türgi ja Venemaa vahel on sügavad ajaloolised vaenusuhted, mis pole sugugi lihtsad. Sajandite pikkune läbikäimine, palju sõdu. Aga viimase 10 jooksul on olnud arusaam ja ma arvan, et ka tegelikkus, et Türgi on Putini ajal Venemaaga palju lähedasemaks saanud. Või vähemalt on nad selles olukorras paistud olevat omamoodi vahendaja. Ma tahan sellele viidata, sest me nägime mõningaid kaadreid, kui te rääkisite, kuidas Ukraina president Volodõmõr Zelenski tuli täna lennukilt maha ja saabus sellele kohtumisele. On ilmne, et Ukraina ei ole NATO liige ja nii palju, kui me teame, ei ole Ukrainal ka teed NATO liikmeks saamiseks. Sellegi poolest on ta seal ja see teema saab konverentsil suure tähelepanu osaliseks. Olenemata sellest, kas ta ise või keegi teine seda esile tõstab. Kuidas sobitub Türgi sellesse dünaamikasse Ukraina, Venemaa ja tõenäoliselt president Trumpi vahel? Türgi sobitub sinna suurepäraselt, see on NATO liige, tal on Venemaaga väga tihedad suhted, tal on väga tihedad suhted ka Ukrainaga ja ta ei kaitse ühtegi suhet rohkem kui teist, olgu see siis Ukraina või Venemaaga. Tõsiasi, et sõja alguses Venemaa ja Ukraina vahel olime Istanbuli läbirääkimistel peaaegu kokkuleppeni jõudmas, näitab, kui suur mõju meil mõlema riigi suhtes oli. Kui teatud riigid poleks sekkunud ja sõda jätkanud, oleks see sõda saanud juba alguses Istanbuli deklaratsiooniga lõppu.
Igatahes tulles tänasesse päeva, siis jah, NATO-s on sõda Ukrainas väga oluline teema, see on kohe meie kõrval. Meie Türgi oleme Musta mere riik ja see on kohe meie kohal üleval pool Musta merd. Ja meile Türgisse jõuab selle sõja tõttu mõnikord droone, mõnikord mehetroone, mõnikord miine ja nii edasi. Seega on see meie jaoks väga-väga oluline. Ja on väga oluline, et Mustal merel oleks stabiilsus ning et meie kahel põhjanaabril oleks stabiilsus omavahel. Kus me siis seisame? Ma arvan, et meil on kasulik, kui nende kahe riigi vahel oleks vaherahu ja just selle nimel oleme väga-väga kaua töötanud. Meil on väga head suhted, strateegilised suhted Venemaaga ja samamoodi ka Ukrainaga. See ongi Türgi seisukoht. Aga loomulikult, olles NATO liikmesriik, järgib ta NATO tippkohtumistel tehtud otsuseid ja rakendab neid. Ja Türgi on olnud väga hea võõrustaja nende kahe riigi vaherahu läbirääkimistena. Vaata, mida sa arvad president Trumpi ja president Erdogani suhetest? Ma mõtlen, ta räägib neist väga soojalt. President Trump räägib viimasel ajal president Erdoganist väga soojalt. Kas sa arvad, et me näeme seda siin avalikult, et mõlemad juhid või eriti Türgi võõrustaja tahavad seda esile tõsta? Ma just vaatasin enne, kui siia tulin, ma vaatasin, kui ta lennukist maha tuli ja nii edasi. On ilmne, et neil kahel presidendil on väga hea suhe. Ma arvan, et nad mõistavad teineteist. Nad räägivad regulaarselt, neil on kohtumisi üsna sageli võrreldes enamiku teiste riikidega näiteks. Ja ma arvan, et nagu ma alguses ütlesin, tuleb sellest hea kahepoolne kohtumine, sest president Trump on siin mitte ainult NATO tippkohtumise pärast, vaid ta on siin ka selleks, et pidada kahepoolseid kõnelusi president Erdoganiga. Ja nad peavad selle kahepoolse kohtumise mõne minuti pärast. Nii et tulemusi kuuleme kõik nende pressikonverentsil, kui nad välja tulevad. Aga ma ootan, et meie kahepoolsetes suhetes USA-ga saavutatakse positiivseid tulemusi. Meie ja suure osa maailma jaoks on praegu väga suur huvi muidugi konflikti Iraaniga. President Trump on öelnud, tead, mõningaid paljastavaid asju Türgi rolli, mõju ja panuse kohta selles võrrandis aeg-ajalt. Vaata, kuidas sa kirjeldaksid Türgi sidemeid Iraaniga praegu ja nende rolli selle konflikti võimalikus lahenduses? Tead, ma just rääkisin sinuga meie põhjanaabritest Venemaast ja Ukrainast. Ja siis on meil naabrid nagu Iraan ja Iraanis toimus veel üks sõda. Kahjuks on meie ümber konfliktid ja ebastabiilsus. Ja see suur sõda, mis toimus ka Iraanis, mõjutas meid üsna tugevalt. Kus me olimegi, me jäime sellest sõjast kõrvale. Me püüdsime USA-d ja Iraani kokku tuua. Me püüdsime diplomaatiliselt üsna palju aidata erinevates foorumites toimuvatele rahuprotsessidele kaasa. Mis meisse puutub, siis jäime kõrvale, kuid Iraan viskas siiski paar raketti meie suunas mõnele NATO baasile ja nii edasi. Aga meil on Iraaniga olnud suhted, mis ulatuvad tagasi 1000 aastat. Ja rohkem kui 500 aastat on meie kahe riigi vahel olnud rahu. Nii et meil on väga head suhted. Nad on meie naabrid, otsesed naabrid, meil on nendega ühine piir ja meil on ka suured majandussidemed. Nii nagu Venemaa ja Ukraina on Iraan veel üks riik, kellega peame arendama oma suhteid ja hoidma stabiilseid suhteid. Tahan teid samuti viia tänaste sündmuste juurde. Prantsuse president Macron oli Damaskuses ja see muutus dramaatiliseks, nagu te teate, eriti pärast kahtikplahvatust tema hotelli ees. Tema ise ei viibinud seal. Aga huvitav oli näha, kuidas Prantsuse president saabus Damaskusesse. Minu teada esimene mõjukas riigipea, kes läks Damaskusesse kohtuma seal uue valitsusega. See on võib-olla üllatav president Erdogani jaoks. Miks peaksid prantslased Türgist ette jõudma? Mis on Türgi olukord seoses Damaskusega praegu? Ma ei usu, et ta oli esimene president, kes Damaskust külastas, aga ta oli tõenäoliselt esimene lääneriigi president, kui ma ei eksi, kes Damaskust külastas. Damaskus, Süüria, taaskord naaber. Jällegi, veel üks piirkond, mis on meile väga kallis, väga oluline. Meil on palju inimesi mõlemal pool piiri, kes on omavahel sugulased.
nii et sul on inimesi, tead on erinevaid väikseid linnu, kus pool linnast on Türgis ja pool linnast Süürias, mõtle sellele nii. See on meie jaoks väga oluline piirkond ja me oleme väga õnnelikud, et stabiilsus hakkab Süüriasse tagasi tulema. Me tahaksime, et Süürias oleks stabiilne valitsus, stabiilne majandus ja et nad liiguksid sellega edasi. See on meie seisukoht. Ja ma arvan, et Prantsusmaa ja teised riigid liiguvad samuti sellele seisukohale. President Trump kohtub president Al-Sharaga siin Ankaras NATO tippkohtumise ajal. Ja kui sa vaatad, siis ta kohtub president Zelenskiga ja ta kohtub president Al-Sharaga, muide 2 sellise riigi juhtidega, mis ei kuulu NATOsse. Aga president Trump on võtnud endale vabaduse nendega Ankaras kohtuda. See näitab, et Süüria vastu tuntakse suurt huvi. Nii Süüria stabiilsuse, piirkonna kui ka ülemaailmse rahu huvides üldiselt.